يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله على إنعامه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك ونبيك وصفيك وخليلك محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهداهم ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فإني أوصيكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. مسؤولية تربية الأولاد، وهي مسؤولية مشتركة بين الأب والأم. Бераш кхедар, тӀехьа-тӀехьа хьатӀайоагӀаш йола поколени, из жил, из бераш кхедар, из ответственность, из декхар юкъ да из, йоах. Даьи наьнеи юкъ да из, шоай дезалхо кхевеча хана, цун воспитать деча хана, даьи нанеи юкъ болаш е еза царна еш йола воспитани. يتعاونان معا للقيام بها. Даьзи нанази шоайла гӀо а деш, мара сесага гӀо деш, сесагаз мара гӀо а деш, шоайла гӀо а деш, из бер хьалкхеде деза цу дас-нанас. وليس لأحدهما أن ينفرد بهذه المسؤولية. Из ответственность дий, из бер кхедеш йолаш йола из декхар, аз кхедергда бер, хьо мукъа валийта аьнна, ала йиш йолаш вац цаӀ шоллагӀчунга. Е мараз аз воспитать дергда бераш, хьо мукъа валийта аьнна, е сесагага, е сесагаз воспитать дар бераш, воспитать дар аз хьатӀаэц, хьо цунах мукъа вал цу ответственностах аьнна, сесагаз марага ала йиш йоацаш дола хӀама да из, шоайла юкъ да из, шоайла гӀо деш хила беза уж. ولا أن يعزل الأولاد عن الطرف الآخر. Мар сесаг яле, е сесагаз мар вале, шоллагӀа йолаш йола сторона из ответственность тӀера дӀа а яьккха, цу тӀара дӀаваккха бокъо яц. ويتأكد ذلك في المجتمعات التي يكثر فيها الفساد والانحراف. Къаьстта хьона зама кегийнача хана, дӀаараваьлча, гонахьа фитнат мара, зулам мара хӀама доацача хана, дӀаарадаьнна долаш дола бер юха во хӀама, во оамал яхьаш, из бер чудоагӀаргдац аьнна, хьо тешаме воацаш йола зама, ара иштта кегийна зама йолча хана, къаьстта хьона ладар бита йиш йолаш бац бераш, дас е нанас. Цудухьа шаккхе юкъара болх ба из. Дас а, нанас а бе безаш бола болх ба из. Къаьстта зама кегийнача хана, хӀаьта а шоайла цхьана хила беза уж бера воспитать деча хана. فإنه لو انفرد أحد الوالدين بتربية الأولاد فلن يستطيع الوصول إلى ما يريد في الغالب من حسن تربيتهم. Нагахьа санна дас е нанас цхьанне из берашта еш йолаш йола воспитани аз ергья аьнна из дӀатӀаэце, дукхагӀа йолча хьалехьа шийна езаш йолаш йола, ший хьалхашка Ӏооттаяь йолаш йола цель цу дӀатӀакхоачаргвац цох. ХӀана аьлча, даьи нанеи совместный усилеш хила еза бер воспитать деча хана. فعلى الوالدين أن يتشاورا. Даьзи нанази шоайла, да-нана, мар-сесаг шоайла дагабоалаш хила беза. Цу берашта, цар будущее хьона, мишта из наха юкъе, общества юкъе, из шоай бер хьалкхувш доагӀаш дола бер, цо малагӀа никъ хьалоацаргба, мишта наха юкъе ваха веза, бусалба наьха общества юкъе ваха веза, цунгахьа шоайла даьи нанеи дагабоалаш хила беза. وأن يتوافقا على الطريقة التي يتم بها تربية الأولاد. Уж бераш воспитать деш болаш бола никъ бий, цу наькъа тӀа шоайла дагабоалаш, цу хӀаман тӀа барт тӀакхеташ, иштта хила беза даи нанеи. لا شك أن المطلوب في معاملة الأولاد الرحمة بهم. Валлахь, шеко йолаш дац хьона, цу берашта, цу берашца царна из воспитать, из бераш дас-нанас, из бераш воспитать деча хана, царца царна къахетаме хила беза даи нанеи. Берашца къахетаме хила беза. وعدم التشديد عليهم, цу берашта хало е йиш яц. Укх къамаьла кӀезига разъяснени ергья аз шоана. Берашта къахетаме хила веза, цу берашта хало е йиш яц яхар харцахьа ма кхетаделаш. عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال, Ӏамр ибн ШуӀайба йоах, цо ший даьх дувц. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар аьнна: ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويعرف حق كبيرنا. Вайх вац шоана, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Вайх вац шоана, вай зӀамигачох къахетам беш воацаре, шийла зӀамагӀчох къахетам беш воацаре, ويعرف حق كبيرنا, вай воккхачун хьакъ довзаш воацаре, вайх вац шоана. Из фу яхилга да? ЗӀамагӀа долаш долча берашца царна къахетаме хила беза боккхагӀбараш. Царна дикадар хьалхадаккха деза, во хӀама царгахьа бӀаргагой, цунах човха беш юстара боахаш хила беза боккхагӀбараш. Из ба царца болаш бола къахетам. Вайх вац шоана, вай боккхийчар хьакъ довзаш воацаре яхилга фу яхилга да? Бусалба дин чу а волаш, корта кӀайбенна волаш вола сага лерхӀам хила беза яхилга да. ЗӀамагӀчар цун лерхӀам хила беза яхилга да. Вайх вац из, хӀана аьлча пайхамара никъ бац из, صلى الله عليه وسلم, боккхагӀбараш лерхӀам хила беза царца царна. Дино хьийха хӀама да из. رواه الترمذي, имам Тирмизе дийца хьадис да из. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, тӀаккха берашца царна къахетаме хила веза яхилга фу яхилга да? Абу ХӀурайрата дувцаш хьадис да, цо йоах: قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم الحسن بن علي وعنده أقرع بن حابس التميمي جالسا. АкъраӀ ибн Хьабис ат-Тамими яхаш вола саг ший мажлисе Ӏохайна вагӀаш шийца царна пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший йоӀ ФатӀимат, ший йиӀий воӀ Хьасана барт баьккхар пайхамаро, хьатӀавийха барт баьккхар цун хьаста. ТӀаккха فقال الأقرع, цу юхе вагӀа волаш волча цу АкъраӀо аьлар: إن لي عشرة من الولد ما قبلت منهم أحدا. 10 дезалхо ва са, аьлар цо Даьла Элчанга. 10 дезалхо ва са, царех цхьан бера барт баьккха вац со, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال, тӀаккха пайхамар цунна дӀабӀарахьежа, пайхамара аьлар: من لا يرحم لا يرحم. Къахетам беш воацар, хӀана аьлча цун дог къахетаме лаьрхӀа дац пайхамаро. Къахетам зӀамагӀча берашца царна къахетаме воацар, цунах Дала къахетам бергбац, аьнна, аьлар цо, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. رواه البخاري дийца хьадис да из. لذا كان من مقاييس الخيرية مدى الرحمة والشفقة. ХӀанз хьадисаш вай Ӏодийшачул тӀехьагӀа саг дика ва ала, саг дика деш ва аьнна ала йиш йолаш йола микъясий, мерил дусташ долаш дола хӀама саг берашца царна къахетаме хилар, царех дог лазар да. بالولد والعطف عليه، كما في حديث أبي هريرة قال, Абу ХӀурайрата дувцаш хьадис да: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Элчано оалаш хезар сона, йоах пайхамаро. Абу ХӀурайрата йоах, Даьла Элчано оалаш хезар сона: نساء قريش خير نساء ركبن الإبل. Инкалашта баьгӀа болаш болча кхалнахах эггара дикагӀа ба шоана къурайший тайпан кхалнах, аьнна. Инкалашта баьгӀа кхалнах яхилга фу яхилга да? Пайхамара цу къамаьла Элчана ловш дар фуд? Ӏарбий кхалнах берригаш инкалашта багӀаш хул, инкалашта дӀай-хьай лелаш. Цудухьа инкалашта Ӏотхайша болаш болча кхалнахал эггара дикагӀа бараш къурайший тайпан кхалнах ба, аьнна, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. То есть деррига Ӏарбий къамал эггара дикагӀа дараш къурайший тайпан, ший тайпан болаш бола кхалнах ба, аьнна, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха уж кхалнах дика хилар пайхамара сенца царна белгалду из. أحناه على طفل. Из къурайший тайпан кхалнах наха юкъера эггара чӀоагӀа берашца царна, шоай берашца царна къахетаме ба уж кхалнах. Нана берашца царна къахетаме хила еза. Цунца царна пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, къурайший тайпан кхалнах наха юкъера эггара чӀоагӀа шоай берашца царна къахетаме бола кхалнах ба уж, аьнна, цхьа куц хьоадаьд. ШоллагӀдар: وأرعاه على زوج في ذات يده. Цу ший мараз хьадаь долаш дола рузкъа зехьа дӀай-хьай ца кхувсаш, Цу марас хьадаь долаш долча рузкъан хьурмат деш, из мар цӀагӀа воацача хана, цӀагӀа волча хана хьажа деш, лора деш, цу маьра рузкъа лорадеш бараш, аьнна. Ши куц доаладаьд цо, берригача Ӏарбий къамах болаш бола кхалнах, царел дикагӀа уж къурайший тайпан кхалнах хилар. Шоай дезалца къахетаме ба уж, марас хьадаь долаш дола рузкъа цун хьурмат деш, лорадеш ба уж, аьнна, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Эггара кхалсага хозагӀа долаш дола, дикагӀа долаш дола ши куц да из. رواه البخاري ومسلم. Бухарес, Муслима дийца хьадис да. لكن لا يعني ذلك إهمالهم وعدم الإنكار عليهم. ТӀаккха берашца къахетаме хила веза ма йоахий оаха, берашца къахетаме хила веза. Из яхилга дац шоана, цу бераша во хӀама хьадаьчул тӀехьагӀа уж човхабе йиш яц аьнна. Яхилга дац из. Уж човхабе йиш яц яхилга дац из. بل وضربهم أحيانا, цкъа йолча хана царна етта а йиш яц яхилга дац из. Берашта етта еза цкъаза. Цкъаза човхабе беза. إذا استدعى الأمر ذلك, етта езаш хӀама цар хьадаьчул тӀехьагӀа царна етта езац яхилга дац из. Царца хьо къахетаме вар яхилга, царна етта езац яхилга дац из. كأن يقعوا في الفاسد من الأقوال والتصرفات. Масала, бераша цар хьалеладеш долаш дола хӀамаш, уж човхабе безаш, царна етта езаш хӀама хьаду цар. Цар уж човхабе безаш, царна етта езаш, бӀеха мотт бувцаш, цар хӀама даьчул тӀехьагӀа етта езаш хул царна. بل المطلوب أن يعتنى بالولد. ШарӀо хьадехаш дар фуд? Дезалца, кхувш боагӀаш бола дезалца, цу дезала пример хила еза даи нанеи. Из царца теркам лаца беза. ДӀакхайса бита йиш яц, Ӏобаьбар аьнна доаллаш дац из. Бера дуненахьа чӀоагӀа хьона дукха царна воспитани еш, дукха хӀама Ӏодилла деза, дукха рузкъа Ӏодилла деза, дукха нерваш йоае еза даззи нанази. ДӀахийца лелаш дукха бераш да тахан латтача заман чу. Даззи нанази цхьан тайпара цу бера дезар фуд, цу бера дикадар фуд, цу берий хьона будущем хьона наха юкъе фу саг хургва из аьнна, цхьан юкъе пайдане волаш, наха юкъе вахаргволаш, цун никъ малагӀа хоржаргба, дас-нанас хьалха ца доаккхаш, дӀахийца лелаш дукха бераш да. ТӀаккха ويتدرج معه في إلزامه بشرائع الإسلام. Поэтапно, деррига из ца деш, цу бера поэтапно хьона бусалба дино хьехаш долаш дола шариӀат дӀадовзийта деза бера. ومحاسن الأخلاق, хоза гӀулакхаш Ӏомаде деза бера. Бер ламаз де Ӏомаде, бер марха кхаба Ӏомаде, бер ламаз эца Ӏомаде, бер хьона боккхагӀчарца лерхӀам бе Ӏомаде, бера хьона язде Ӏомаде, бера Къуръан хьеха, бера пайхамарах лаьца къасасаш, истореш дувца, бера довзийта деза уж хӀамаш, тӀаккха хьона цу бера довзийта деза дин. وهذا الذي أتى به الشرع, тӀаккха шарӀо сагагара дӀадехаш дар из да-кх, шарӀ из дахьаш денад, وعليه سبيل المؤمنين, иман диллача наьха никъ из ба, иман диллача наьха никъ иштта хила беза бераца. قال تعالى, Дала йоах, мел кхераме аят да ер, мел унзара аят да ер, укхунах саго теркал лаьцачул тӀехьагӀа. Дала йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах. Ва иман дилла нах. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Шоаш а лоралелаш, шоай дезал лорабелаш, шоаш а мутӀахьа долаш, шоай дезал а АллахӀа мутӀахьа беш, иштта хьона лорабелаш шоай дезал а, шоаш а лоралелаш, نارا, жожагӀатен цӀерах лоралелаш, йоах Дала. Шоаш а лорале, шоай дезал лорабе, АллахӀа мутӀахьа хиларца. ЖожагӀатен цӀерах лорабе, وقودها الناس والحجارة. Из жожагӀате хьалотаргйолаш йола вакъуд дий, вакъуд, топливо. Дунен цӀи мо яц шоана из жожагӀатен цӀи, дахчах е кхыйолаш йолча хӀамах согаш йола цӀи яц из. Из дунен цӀи хьалсогаш дар дахча да, кхыйолаш йола горючий хӀама я. ЖожагӀатен цӀи лотаеш дар вакъуд, из топливо да, нах е, кераста нах. Цу кераста наха шоашта Ӏибадат даь долаш да тӀай дий, царех даь долаш да жӀаргаш е. Царех хьалотаргья жожагӀате, цу жожагӀатенах лоралелаш, йоах, шоаш а лорале, шоай дезал лорабе. عليها ملائكة غلاظ. Цу жожагӀатен тӀа оттадаь латташ малейкаш да, йоах Дала. Шога долаш, грубый долаш да малейкаш да уж. Суратул-Муддассирагахь уж малейкаш 19 малейк да аьннад. عليها 19, 19 малейк да уж аьнна. Цу жожагӀатен тӀа оттадаь латташ малейкаш да уж, шога долаш, شداد, низ болаш долаш катохаргахь. Катохача хана цар низ болаш катохаш дола малейкаш да уж. لا يعصون الله ما أمرهم. Дала шоашка амар даьча хӀаман Ӏаса хилац уж. Ослушаться деш дац уж. ويفعلون ما يؤمرون. Дала шоашка амар даь долаш дола хӀама чакхдоаккхаш да уж малейкаш. Къахетам яхаш дола хӀама шоашкахьа доацаш дола малейкаш да уж. Уж малейкаш тӀаоттадаь йолаш йола нахах а, цу наха Ӏибадат даь долаш дола жӀаргаш а кхерагӀдаь, царех хьалотаргйолаш йола жожагӀатенах лоралелаш, йоах Дала. Шоаш лорабе, лорале, шоай дезал лорабе АллахӀа мутӀахьа хиларца. قال الشيخ محمد أمين الشنقيطي, йоах, رحمه الله تعالى: ويجب على الإنسان, сага важиб да, йоах цу ШанкъитӀис, сага важиб да, декхар да, أن يأمر أهله بالمعروف, декхар да из, важиб да из. Сага важиб да ший дезалга дика хӀама хьаде аьнна ала. Бусалба дино де яхаш долаш дола хӀама, къаьстта важиб долаш дола, фард долаш дола хӀама кхоачашде аьнна дӀаала декхар ва мар, كزوجته, ший сесага, وأولاده, ший дезалга, ونحوهم. وينهاه عن المنكر, воча хӀамах ший дезал, ший сесаг юхабеттар важиб да цӀен даьна, декхар да из цунна. ХӀана аьлча, йоах цу ШанкъитӀис, لقوله تعالى, Даьла дош бахьанца, хӀанз вай Ӏодийша: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم, илах. Ва иман дилла нах, шоаш лорале, шоай дезал лорабе, жожагӀатенах, из хьалотаргйолаш дола топливо, кераста нахи цар Ӏибадат даь жӀаргаши, яхаш дола аят бахьанца, пайхамаро аьнна долаш дола дош бахьанца, وقوله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьнна долаш дола дош бахьанца. Пайхамаро фу аьннад? كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. ХӀара вар цхьацца хӀаман тӀехьа Дала Ӏу ваь оттаваьв шух. Доал де аьнна, шуга цхьа доал дӀа а денна, цу хӀаман тӀехьа доал де аьнна, Ӏу ваь оттаваьв шух хӀара вар. Цхьа саг вац укх лаьттан тӀа цхьан хӀаман тӀа да воацаш. Паччахь мехка тӀа вале, юртда юрта тӀа вале, кхалсаг хьона ший берашта яле, мар хьона сесага берашта, цхьа Ӏунал де Дала цхьа хӀама хьа ца луш, цхьа саг вац укх мехка, укх дунен тӀа Ӏу воацаш. Цудухьа хӀара вар Ӏу ва шух, оаш деш долаш дола Ӏунал Дала хоаттаргда шух, йоах шуга пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала хоаттаргда. كالتدرج معهم في ملازمة الصلاة. Деррига цкъа дӀа ца хьехаш, деррига цкъа дӀа ца хьехаш, цу берашта поэтапно хьона кӀезиг-кӀезиг, кӀезиг-кӀезиг хьехаш, берашта ламаз Ӏомаде деза. والتعود على الصيام, марха кхаба Ӏомаде деза бер. 15-ра даллалца ца хьежаш, 10 шу даьнна дале, марха кхаба Ӏомаде деза бер. ХӀана аьлча, ламаз эца Ӏомаде деза, Къуръан деша Ӏомаде деза бер, декхар да из, кӀезиг-кӀезиг, кӀезиг-кӀезиг, хьай программа хьаотто йий, цу программаца бер воспитать деш дӀаваха декхар ва да цу берий нана. عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро йоах: مروا أولادكم بالصلاة, шоай берашка ламаз де алалаш, وهم أبناء سبع سنين, 7 шу цу берий хьадаьлча, 7 шу цу берий хьадаьлча шоай берашка ламаз де алалаш, واضربوهم عليها وهم أبناء عشر, 10 шу даьнначул тӀехьагӀа цар из ламаз хьаде аьлча, хьадеш уж беце, царна саьрг бетташ, царна етта-етташ дайталаш из ламаз хьа, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. وفرقوا بينهم في المضاجع. Уж шоай бераш дийша дадаш йола مضاجع, спальни я берий, Ӏодийша дадаш йола моттигаш. Уж дӀай-хьай къоастаелаш, йоах, кхалбера, маӀа бера юкъера. Хьона Ӏодаь хьа бераш да хьона, уж бераш шоайла йиши, воши да хьона, хӀаьта уж Ӏобувшаш йолаш йола спальнеш дӀай-хьай къоастае, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цар 10 шу хьадаьлча, 10 шу даьнна дехьа, 10 шу даьнна волаш вола кӀаьнк хьасехьа ваьккхе, цхьан спальне бийша ма балийта. Хьона хьайна Ӏодаь долаш дола бераш, шоайла нанас баь йиша, уж воша долаш яхьа, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, царна юкъе карт Ӏотоха яхаш хилча, дӀахо хьона уж бераш хьакхашта дултар шоайла. Къаьстта хьона 10 шу, 12 шу даьлча уже кхел лата болалу уж, шоайла хьакхашта булийта, гаргалол тӀехьа дар аьнна. Хьа нанас яь йиша из яле, хьа нанас ваь воша из вале, гаргалол хьо лелаеш вале, кхалбер дӀадахачул тӀехьагӀа хьайцани чудоаладе деза кхалбер. ЗӀамига бер хьайцани чудоаладе деза, дӀа а даха, бӀарг техаш гаргарча нахаца хьоцани халча тоъаш да, кхалбер чудоаладе деза. МаӀа бер цига дис безам болаш, бийсаькх безам болаш дале, маӀа бер цига дита нагахьа санна цу цӀагӀа кхалбераш деце, духьал кӀаьнкаш мара беце. ШариӀато хьа корта лазаргбоацаш долаш дола хӀама да из, хьалхе хьога хьахьехаш долаш дола хӀама. ХӀана аьлча, الوقاية من العلاج. ХӀамах лоравалар, изначально лоравалар дикагӀа да хьона, хургдар хиннадаьнначул тӀехьагӀа юха дарба дечул. ШариӀато хьарам мел даь долаш дола хӀамангахьа еррига условеш дӀа а енна, Форма тӀа йоацаш кхалсаг Ӏа даар яьккхача, тӀадувхача барзкъа хьона из ерзан хилча, дӀабе елла телефон хилча, цхьа из ара яьлча, цунна юхе махьрам волаш вола маӀа саг ца хилча, из даар яьнна хьона ший хьашт долча дӀайодаш хьайоагӀаш из хинначул тӀехьагӀа, еррига условеш Ӏа создать даьчул тӀехьагӀа коравоагӀаргва хьона, хьа кхалсага тӀакховдар коравоагӀаргва хьона, тӀаккха хьона дов де дезац хьа, наха кхаччалца везац хьа. Лорабе, хьай кхалнах лорабе. Хьай кхалнах лорабе, декхар ва хьа кхалнах лорабе. Хьо къонах ва аьнна царна тӀаоттаваь вале. Цудухьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, шоай берашка ламаз де ала 7 шу даьлча, 10 шу даьлча ламаз цар хьа ца дой, царна етта етт. 10 шу даьнначул тӀехьагӀа кхалбарий, маӀабарий, дай хьай къоастаде Ӏобувшаш йола спальнашка, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа укх хьадисо хьахайтар фуд? Берашта ламаз хьеха дезалга. Къа а хетте, бераш дӀа дийша дадачара, даьна-набарах сом доах аз уж, къа ма дий цар, школе ма ухий уж ма йоах. Хьо цунна деш воаллар, из хьужжат хьакхувлаш, цу довода царна, цу берах къахетта яхаш хьо вале, хьо цунах къахеташ вац. Цун дуне, къематди декъаза доаккхаш воалл хьо, из хьалкхийначул тӀехьагӀа хьайна а балийна ве воалл хьо из саг. Дина тӀехьа волаш, оамалца волаш вола дезалхо Ӏа хьакхийвай, дикагӀа да хьона, Ӏа дӀадийнар чу эцаргда Ӏа, воккха хинначул тӀехьагӀа хьай йоӀо е, хьай воӀо е хьога ладувгӀацар яхаш сагах бехк бала безаш бац хьона, хьайх боаккхаргба Ӏа бехк. ХӀана аьлча, кхалбер шоай нанна бӀарахьежача, цу наьнал сий долаш йола кхалсаг укх лаьтта яц кхалбера. МаӀа бер ший даьна бӀарахьежача, цу даьла сий долаш вола къонах укх даьла лаьтта вац маӀа бера. ТӀаккха хьо даггара хьона е ламаз доацаш, е марха доацаш, е уж бераш юхе дагӀаш хьона багах ала мел йиш йоацаш болаш бола бӀеха мотт хьабувцаш, бӀеха баге хьахилча, узаш гӀале хьахилча, царна хьалхашка молаш хьахилча, молхаш юаш хьахилча, оапаш бувцаш хьахилча, фуд Ӏа цу бера хьехар? ТӀаккха, конечно, дий хьона, хьай дезалхо дика хилар деза хьона, хилац хьона из дика, дий хьона. Багах дӀавеш болча хьехамал чӀоагӀа влиять ду хьона бера хьа поведенена бӀарахьежаш хинначул тӀехьагӀа. Багах дӀабеш хьехамал чӀоагӀа бу хьона хьа поведени бера Ӏа дӀабӀаргайтар. Цудухьа бераш хӀалак ма де, берах къахетар дац хьона, Ӏуйра ламаза из гӀод ца веш Ӏа алтавар аьнна. Берах къахетар да хьона, из хьалгӀоттадаь Ӏа цунга ламаз дайтар. Хьайцани жамаӀат кхувл, маӀа бер къаьстта хьона, хьайцани жамаӀате кхувл, Ӏомаде бер жамаӀате латта, дин хьеха. Цудухьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу берашта ламаз хьеха аьнна хьадис дар вай дийцар. رواه أبو داود والترمذي, цу хьадис да из. وعن ربيع بنت معوذ قالت, РубаййиӀ бинт МуӀаввиза йоах. Цо йоах: أرسل النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро غداة عاشوراء, Ӏашура дийнахьа, Ӏашура яхаш долаш дола ди, 10-гӀа долаш дола ди да из, Мухьаррам беттах. Мухьаррам беттах бусалба наьха, цу Мухьаррам беттагара дӀадолалу бусалба наьха шу. Цу Мухьаррам бутт болабенначул тӀехьагӀа 10-гӀа долаш дола ди да из, кхабар суннат долаш. Цу Ӏашура дийнахьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, إلى قرى الأمصار, дӀа Мадинате гонахьа ядаш йолаш йола юрташ, цу юрташка саг дӀавахийтар Пайхамаро, кхайкарал де аьнна. Ва нах, аьнна, дӀакхайка аьнна саг дӀавахийтар цо. من أصبح مفطرا فليتم, Ӏашура ди дар из. من أصبح مفطرا فليتم بقية يومه. Марха доацаш волаш тахан Ӏуйранга чӀоагӀа ваьнна вале саг, тахан марха лаьца воацаш вола саг, хьалгӀаттача яа хӀама йиа, марха доацаш волаш вола саг, яа хӀама ма йиа, йий аз аьнна ца Ӏеш, ди дӀачакхдаллалца яа хӀама ца юаш дӀачакхвала аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ший марха деце, ди дӀачакхдаллалца яа хӀама ца юаш лела аьнна. ومن أصبح صائما, марха долаш Ӏуйранга ваьннар, Ӏашура ди хиннад из. Марха долаш Ӏуйранга ваьнначо, فليصم, цо марха дӀакхоабалда аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Суннат долаш дола ди да из, Ӏашура. Ер хьадис хьадувцаш долаш дола РубаййиӀ яхаш йолаш йола кхалсаго йоах: قالت: فكنا نصومه. Пайхамара из аьнначул тӀехьагӀа, из Ӏашура ди кхоабар оаха, оаха вожа кхоабар оаха из Ӏашура ди. ونصوم صبياننا. Тхоай берашка а кхоабийтар оаха. Суннат доллашехь, тхоай берашка из марха кхоабийтар оаха из Ӏашура ди. Фу дора оаха? Бераш зӀамига ма дий, яа хӀама езаш ма хулий бераш, тӀаккха делха ма делхий яа хӀама езаш. Оаха фу дора, йоах, Пайхамара асхьабаш иштта хиннад берашцара воспитани. Цу РубаййиӀа йоах: ونجعل لهم اللعبة. Цу берашта ловза игрушка йора оаха, йоах. Цу берашта ловза игрушка йора оаха, йоах. من العحن, дӀа устхан тха дий, цу тханах цхьа говр яле, моллагӀа цхьа хӀама яхаргья цар, цхьа игрушка. Цу устхан тханах царна игрушка йора оаха, فإذا بكى أحدهم على الطعام, марха кхоабаш долаш уже яа хӀама езаш царех бер делха доладелча, из бер дӀаӀехаде, из игрушка дӀалора оаха цунна, йоах. حتى يكون عند الإفطار, марха даста ха хиллалца иштта Ӏехадеш дӀагаьна доаккхар оаха из бер. Делха доладелча яа хӀама дӀаена марха дохадайтасар оаха цунга, йоах. Берашца еш йолаш йола бусалба дино е яхаш йола воспитани ер, марха кхабар, Къуръан дешар, ламаз де алар, 10 шу даьлча из хьа ца дой, царна еттар. رواه البخاري, Муслима дийца хьадис да из. وهكذا سائر شرائع الإسلام, иштта да хьона дӀахо мел долаш дола бусалба дино тӀадехка долаш дола хӀамаш, ومهمات الآداب والأخلاق, сага адабаш, сага гӀулакхаш, иштта да хьона дино хьехаш долаш дола хӀамаш хьаде деза. Бера хьеха деза. فأي تصرف يخشى منه عادة فساد خلق الطفل ودينه فإنه يتلطف معه في الإقلاع عنه. МоллагӀа йолаш йола действи цу беро хьадеш долаш дола хӀама, из оамал цу берагахь хуле, цун дин талхара, из цу беро во оамал цунца хуле, цу бера къахетам бе беза. Мишта бе беза? Из во оамал цунах дӀаяккха еза, йитийта еза цунга из. Из ба къахетам. Сага дезар аьнна дий, бера дезар аьнна, цун капризаш, масса долаш дола хӀаман тӀехьа цун капризаш кхоачашъе езац саго. وكل أم وأب مسؤول يوم القيامة. ХӀара даи, хӀара нанеи кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа из бер Дала хоаттаргда цунга берашта яь йолаш йола воспитанех. عن ولده وتربيته, цун яьча воспитанех. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, пайхамаро аьлар: كلكم راع, хӀара вар Ӏу ва шух, وكلكم مسؤول عن رعيته, хӀара вар оаш деш долаш дола доал, из Ӏунал Дала хоаттаргда шуга. فالأمير الذي على الناس فهو راع عليهم. Наха тӀа латташ волаш вола амир, наха тӀа латташ волаш вола паччахь, из царна тӀехьа Ӏу ва. وهو مسؤول عنهم, цу наха тӀехьа из оттаваьчул тӀехьагӀа царна доал дарах Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала дӀадехаргда из, валлахӀи, шеко яц дехаргдолга. Царна юкъе нийсхо йирий Ӏа? Цар хьакъ дӀакхаьчдирий Ӏа? Цар хьакъ диирий Ӏа? Цар бой хьакъ диирий Ӏа? Аьнна, Дала доккха дар, зӀамига дар, царна никъ билларий Ӏа? Царна баха безопасность Ӏалашйирий Ӏа, аьнна, паччахьага Дала хоаттаргда тӀа доал деш болаш болча нахах. Хоаттаргдолга шеко яц. والرجل راع على أهل بيته. Къонах ший цӀен Ӏу а ваь, Дала тӀаоттаваь, доал де тӀаоттаваь саг ва из. وهو مسؤول عنهم. Уж дезал Дала хоаттаргба къонахчунга. Дезал хоаттаргба, сесаг хоаттаргья. والمرأة راعية على بيت بعلها. Кхалсаг ший маьра цӀа, из цӀа хоаттаргда цунга. Ший маьра рузкъа хоаттаргда, ший мара, ший Ӏобаь болаш бола уж дезал хоаттаргба. وولده. وهي مسؤولة عنهم. Из кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа цу кхалсагага хоаттаргда ший бераш. والعبد راع في مال سيده. Лай волаш вола саг ший аьлан рузкъа, из хоаттаргда цу лаьга. وهو مسؤول عنه, из хоаттаргда. Ала дӀахазалаш, йоах пайхамаро. Ала дӀахазалаш, فكلكم راع, хӀара вар Ӏу ва шух, وكلكم مسؤول عن رعيته, хӀара вар оаш деш долаш дола Ӏунал Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа дӀадехаргда шуга. Имам Бухарес, Муслима дийца хьадис да ер. وإهمال الولد, бер дитар саго, дас, нанас бер дитар, بحجة رحمته, цунах къахет сона аьнна, из до ваддоалаяь. Даь дижа уллачара хьалгӀатта, ламаза из бер хьалгӀоттаде къахет сона цох аьнна, е кхыдолаш долча хӀаманца царна из бер дӀакхесса дитар, цунах къахет сона аьнна, из бер дӀакхесса дитар, وهو غش له, из цу бера, цу дас-нанас беш бола тийша болх ба, тийша болх ба из. Хьона цунах къахет аьнна хьона мотт, цу бера беш бар тийша болх ба Ӏа. وعدم نصح, цу бера дала декхар долаш да хьона, искренне цун воспитание еш вац хьо, في تربيته. وهذا تصرف خطير, цу дас-нанас бера къахет сона яхаш леладеш долаш да, дин цунна ца хьехар, из кхераме хӀама да цар леладер, хӀана аьлча معرض للوعيد, ше из бера цо воспитать ца дарах, Дала Къуръан чухьа а, пайхамара хьадисашкахьа яь йолаш йола угроза кӀал оттаву цо ше. يقول النبي صلى الله عليه وسلم, малагӀа я из угроза Дала еш яр? Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: ما من عبد استرعاه الله رعية, цхьа лай ма вац, Дала из саг харжа а харжа, цунга доал делахь аьнна, цхьа доал цунга дӀаденна волаш вола цхьа лай ма вац. فلم يحطها بنصيحة, цу ше доал деш долаш болча цу наха тӀехьа ше де декхар волча тайпара цо доал ца дича, إلا لم يجد رائحة الجنة, ялсмален хьаж кхетаргьяц цунна. Ялсмале дӀачувалар вал, дӀачу ца валар вал дувцале, ялсмален хьаж кхетаргьяц яхар кхераме хӀама да из. Хьога Дала доал де хьона дезал хьабенна, цар де декхар долаш дола, царна воспитани ца еш, Ӏа уж битачул тӀехьагӀа ялсмален хьаж кхетаргьяц хьона, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Имам Бухарес, Муслима дийца хьадис да из. ТӀаккха: فكما أن كل أم تمنع ولدها عن المآكل والمشارب والتصرفات التي قد تمرضه أو تهلكه، ولا تأخذها رحمة في منعه. А нана, масала, нана, цу бера езаш йолаш йола хӀама, цу бера чӀоагӀа чам болаш йола хӀама, юаш йола хӀама из яле, молаш йола хӀама из яле, цу бера из езашехь, цу бера из хьаяь яхаш, из бер делхашехь, цунах къахеташ я хьона из нана. ХӀаьта из бер цамогаш хилар кхераш, юаш йолчох, молаш йолчох, моллагӀа кхыйолаш йола белхах лора ма дой цо из бер. Масала, беро йоах мороженое я. Бера чам ба из яа, дий хьона, делх из бер. Но из беро дӀалац из мороженое, хӀана аьлча, цунах шелал кхийтта, цу бера цунах лазар ца де. Къахеташ я из на самом деле, цул тӀехьагӀа цу бера езашехь лац цо из. Цу кхалсага из деш дар цу бера къахетаме хилар да. Из мо да хьона, فمن باب أولى أن تحفظ ولدها من التصرفات. Из дуачох, молачох из бер цунах къахеташ, цу бера дезашехь из дӀа ца луш, из лорадарах тарра да хьона, из даи нанеи цу берах къахета деза царна, цу берий цо Ӏомаяь йолаш йола во мотт бале, во оамал Ӏомаеш яле, кхувш доагӀаш бер да из, бусалба наьха общество юкъе дӀаотта дезаш бер да из, цудухьа цо Ӏомаеш латташ йолаш йола моллагӀа во оамал яле, цу бера во дар Ӏомаде долаш, мел долаш долча хӀамах из бер юхадетта деза цо, цу бера из дезе, из хьада яхаш, из делхаш дале. ХӀана аьлча, ولا يصح إهماله بحجة الرحمة وحرية الطفل. Ай, бера свобода деза, ай, цхьаккха хӀамах ограничени ма е бера. Цхьаккха хӀамах ограничени ма е бера, бера свобода деза яхаш йолаш йола цу хьужжатаца дий, из бер дӀакхесса дита йиш яц. Цу бера тийша болх беш бола из даи нанеи. Цудухьа даи нанеи шоайла дагабоалаш, шоайла дӀа-хьа гӀо а деш, бера воспитать де деза, дий хьона. Цудухьа вай тахан латташ йолаш йола зама дӀабӀарахьежачул тӀехьагӀа нах машгӀул болаш дола хӀама, нах заняты мел болаш дола хӀама, е дунен, е къематден хьабала пайда боацаш, кепиг мах боацаш долча хӀаман тӀехьа вай доккхагӀдараш удаш леллашехь, вай доккхагӀдараш удаш леллашехь, хьалкхувш йоагӀаш йола поколени дӀахийца вай, тийша болх беш латт вай царна. Вай укх дунен тӀа мел йолаш йола собранеш ю, тайпаш, токхамаш дувц, лоамеш ювц, хьа мел мичара ваьннав вувц, хьанна малагӀа территори хиннай ювц, Ӏовдар дувц, хьаллардар дувц, деррига дувцаш да вай. Но хьалкхувш латташ йолаш йола тӀехьен даггара тийша болх беш доахк вай. Вай доккхагӀдараш вай дӀадаьнначул тӀехьагӀа, вай дӀадаьнначул тӀехьагӀа, вай дӀа ца хьехарах, вай дӀа ца хьехарах. ВаллахӀи, аз мо оаш зийна хургма дий из. Хьо дӀачуваьнначул тӀехьагӀа хьо царна эздел лаьца, хьо воккхагӀа лаьрхӀа, хьалъайлуш вагӀачара, хьалъайлуш волаш ва кхалсаг яле, маӀа саг вале, кӀезига ма нийслу хӀанз. Цецвоал хьо хьайна саг хьалъайвелча. Да дика хилда хьа аьнна, е салам денна. ВагӀачара саг хьона хьалъайвелча, цецвоал хьо, иштта наха юкъера эздел хӀама дӀадоалаш латташ. Наха юкъера гӀулакх дӀадоалаш латташ. Е тӀехьа тӀайоагӀаш йолаш я поколени, вай ер лора ца йой, вай дӀадаьнначул тӀехьагӀа шоашта тӀехьа йоагӀаш йола поколени, цар а хӀалакъеш, иштта дӀагӀоргда из. Цар шоашта тӀехьа йоагӀачоа иштта хьона тийша болх бергба. Тийша болх беш латт вай, ях аз, дий хьона, вайна бӀаргагуш долаш дола хӀама да аз дувцар. Ӏаьдал дар а, хьакимаш бар а, радио яр а, телевизор яр а, ше варг, воккха вар, зӀамига вар, общественный деятелаш, блогераш орцагӀдаьнна, укх наха дин дий, дин, цӀена долаш дола дин хьеха а хьехаш, вай дӀа ца долхе, вайна единственный спасение дин мара дац шоана. Бусалба дино дий, Ӏа ца лекташ, опуститься ца дайташ, кӀалхардоахаргда вай. Вай хьона дувца мел ца дезар дувц вай, дӀахо дар дий, бераш дитаргда вай, дий хьона, хьалкхувш йоагӀаш йола поколени йитай вай. Вай Бераш хьалхагӀа, кӀезига къамаьл дӀахьалой, къинтӀера довлаш, дий хьона. Е бераш хьалхагӀа, е хӀанз берашта йолаш йола возможносташ яцар хьалхагӀа берашта. Бераш хьалхагӀа хьалкхувш доагӀаш дола бераш, дийнахьа сарралца царех бер хьона дегӀ дерзан долаш аралеле, дий, шоллацар, шелал кхетацар, дий хьона. ХӀана аьлча игрушкаш яцар, е хӀамаш яцар, е телефонаш яцар. Подвижный дар бераш, подвижный. Ара дала, чу дала, дий хьона. Кулёках ловзар, хоккейх ловзар, дӀаэтта, дий хьона, дахчах автомат йора, топ йора, танк йора, дий хьона. Изобретательный мозг, дий, мозг болх беш яр берий. А хӀанз мозг притупить даьд берий, телефон дӀабе яле, цо хьайна мешать ца дичахь. Из хьона цӀувза-цӀувзаш, дийлха ца дийлхача, сагот доацаш, даи-нанеи телефон дӀабе яле, Ӏа ховш берашта. Бер даггара хьона цу бера, иштта Ӏочубелла корта болаш, ши бӀарг са доадаь. БӀарсанаш хьаяздаь деш, бӀарсанаш леладу дукха бераш хӀанз. БӀарг са доадаь бераш букъ тӀабаьнна леладу, дий хьона. ВаллахӀи, уж берашта еш воспитани яц. Даьи наьнеи, маӀа берацани къамаьл дац, валлахӀи. Е наьна кхалберацани дац къамаьл. Школе дахача, садике дахача, фу дахьаш чуденад, фу Ӏомадаьд, мала Ӏомадаьд, хьехаш хӀама дац. А бехк бац хьона хьайна ца ховш хилча, фу хьехаргда Ӏа берашта? Хьо хье ма вий наха хьеха дезаш, наха хьеха дезаш. Но цудухьа хьона аз зийна цхьа хӀама да. Хьажал, боккъала, дий хьона, е къамаьл дӀа ма хозий, укх чу багӀараш духьал маӀа нах мара бац, дий хьона. ТӀаювхаш йола формаш йолаш, хьижабаш долаш, хьона духар долаш кхалнах ба. 10 шу даьнна, 12 шу даьнна йолаш йола йиӀигаш лел, царна тӀехьа мехкарий хачаш тӀайийха. Хьалла селашка хьона Махачкале сона дайна хӀамаш да уж. Наьха реакци мишта хул? Наьха реакци мишта хул? КӀезига хӀама хьаду, тӀаккха наьха реакцена бӀарга а хьежий, из обществос порицать деш доацаш бӀаргадайча, тӀаккха цхьаькха ду, цхьаькха ду, дий хьона, тахан шера хачи я из, кхоана тӀатаьӀа хургья из, лом хьона кайитта Ӏургаш яха хургья из хачи, цӀул хьона вообще Ӏояьккха, кхыдола барзкъа хьатӀадийха, дегӀа доакъош бӀаргагуш дӀаболалургба кхалнах лоаца хӀамаш тӀайийха. А фуд вай царна хьехаш латтар? Форма яц, шарӀий форма яц тӀаювха, дий хьона. Цу хьижабаца, цу шарӀий формаца ма дий шун мел долаш дола дов. ВаллахӀи, биллахӀи, Ӏаламнаха телаш фатваш да категорически, шера из яле, яхаш, дегӀа доакъош ховш йоацаш яле, шера из яле хьона, из хачеш берашта тӀаювхе, кхалбераш из тӀаювхе, хьарам ду из, хьарам ду из шарӀо. Тахан хачеш еш кхоана тӀатаьӀа хургья из, иштта дӀаболхе, дий, кӀезиг-кӀезиг, кӀезиг-кӀезиг, дий, дӀамаьршалуш латт из, дий хьона. ЦӀерчоа хьона из хьарам хилара бахьанаш малагӀаш да, маӀа наьха барзкъа хаче йоландаь из тӀадийхача, Дала наӀалт аьннад, маӀа наха тара енна йолаш йолча кхалсага Дала наӀалт аьннад, наӀалта кӀал лел из цаӀ. ШоллагӀдар: التشبه بنساء الكافرات, кераста болаш бола кхалнаха тара ялар да из. Вай хьабаьхка болаш бола, вайцига баьхка болаш бола кераста кхалнах, уж хачеш тӀаювха еш бӀаргагуш, ераш царна тӀехьа болхаш латт. Мича долхаш да вай, мича кхача гӀерт вай? ВаллахӀи, воккхагӀа дий вай, валлахӀи, зӀамагӀа дий вай, эхь хетий вайна цхьаккха хӀама, эхь хетий вайна, мишта йоалийт, иштта ара хӀана йоалийт кхалсаг? ТӀаккха оал хьога, дий хьона, лоаца барзкъа тӀадийха лелачул хачи дикагӀа еций? Ай, из ца йийхача дикагӀа дац из, дӀаьха барзкъа дувха дезаций, радикальный выбор оттае еза цига чу. Нана йовсар хуле, хьалкхееш йола йовсар, йоӀа йовсар хьаергья нанас. Цудухьа, дий, даьшка ях аз, дий хьона, шоай бераш, дий, кхалбераш, цӀагӀара са бала бац яхаш, юстара ваьнна ца вагӀаш, хьай сесагас, хьай йоӀага тӀадувха деш дола барзкъа малагӀа да хьажа, доал де хьажа, доал де, бӀарг локхаш хила фу леладу, мала леладу. Хачеш тахан дӀамаьрша еннай уж, хачеш дӀамаьрша еннай, Ӏаддувхийта, шарӀий духар Ӏаддувхийта. Мала вийна ва шоана цу шарӀий духаро? Эздел дувц вай, гӀулакх дувц вай, вай дин ца дийцача, цӀена долаш да, дин ца дийцача, кхы дӀахо мел йолаш я, темаш ювцаш да-кх вай, дий хьона. Воккха вар ва, зӀамига вар ва, дий хьона, блогер вар ва, общественникаш ба, бусалба дин ца дийцача, вай мел долча хӀаман, кхы дӀахо мел долча хӀаман бала кхоач-кх вайна, дий хьона. Эздел дувц вай, гӀулакх дувц вай. Вайл вай долаш да эздел бӀаргагургда цу наькъа дӀатӀаваьлча, друг на друга наплевательские отношения йий, цу наькъа дӀатӀаваьлча гургда, дий хьона. Вай чухехкаш йола машенаш, вай нарушать деш йола правилаш, вай дӀатӀаэтташ хьона боабеш латташ бола пешеходаш, наьха бераш. Из да вай эздел, дий, мичад из? Гуш хӀама-м дац. Дог лазаш дӀадувц аз сайна бӀаргагургда, сона мо шоана гу из бӀарг. КӀезига возможность е къамаьл дӀаде хьанийсалча дӀагӀадвахе дӀадувц. ГӀазкхий мотт бувц бераш. Хьо дӀачуваьнначул тӀехьагӀа кварталаш беррига гӀазкхий мотт бувцаш ба бераш. Ай, гӀазкхий мотт беза, нах бахача метте беза. Садике болхе, школе болхе бувцаш гӀазкхий мотт бувц. ГӀазкхий мотт бувцаш хилча, бер шаьра хилча дика да. Но чудеш дӀабувцалахь цунца гӀалгӀай мотт. ГӀалгӀай мотт дӀабувцалахь. Из гӀазкхий мотт бувцаш хьал кхийна, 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 зӀамсаг хинна, йоӀ хинна дӀаэттай из. Боккха хиннаш дӀаэттачул тӀехьагӀа, зӀамсаг ва-кх хьо, йоагӀача, йодача, вена Ӏохоаваьв-кх хьо, къонах ва-кх хьо хӀанз 30 шу даьнна. ГӀалгӀай Ӏадала вӀашагӀделла, ши дош ала ховш вац хьо, хьабувцаш бола мотт-м кхетабу Ӏа гӀалгӀай бар. Но дӀабувца хац хьона. Истола тӀа хоавергва хьо, саг ехача метте. Дов наькъе вугаргва хьо. ДӀаэтта хьона, наха юкъе кӀезига цхьа хӀама къоастадеча метте юкъе вугаргва хьо. Фу дувцаргда Ӏа цига чу, гӀазкхий мотт бувцаш, гӀалгӀа ва со яхаш, хьа даи нанеи гӀалгӀа да яхаш, бокъонца гӀазкхий хьахинна дӀа мишта вода саг? Из мотт наха юкъера дӀабоаларца, цунца гӀулакх дӀадаргда дий хьона, раствориться даь, дӀадаргда-кх вай къам доацаш дий хьона. Маьре баха болаш бола кхалнах, маьре елаш тахан латтача заман чу дукха дох. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ер важный хӀама долаш да, хьоаду аз ер. Вай ший варг укх лаьттан тӀа Дала даржаш баш-башха кхеллад наха. Цхьавар низ болаш ва, цхьавар хоза ва, цхьавар дин долаш ва, цхьавар хьона рузкъа долаш ва. Массанена цхьа са деррига хьагулдаь денна дац, даржаш баш-башха да наьха. Ший варг гаргало ле гӀерташ болаш бола нах, гаргало ле гӀерташ болаш бола нах вӀаьхий саг лехаш ва ший варг. А вӀаьхий сагага Ӏа саг дӀалуш хинначул тӀехьагӀа, да дин долаш, хоза оамал йолаш, наха юкъе ваха а ховш, дӀайигачул тӀехьагӀа сесаг а, бераш а, кхаба а, къонахчал долаш, ший цӀен доал де денал долаш хьона волаш ва, са долаш ва, зӀамсаг мича ваха везаш ва хьо, ший варг дий хьона, ахча бӀарахьежаш ма вий. Из ахча хьога хьадоагӀача хана, хьо венна дӀаваллалца хьоца хургда со аьнна, дув бе мича кхийттад из ахча хьа. Тахан миллионаш хинна долаш вола саг дий хьона, цу сахьате зе хиле дӀа ма доалий. Хьайца Ӏа каш дӀачухьоргдар миллионаш дац, миллиардаш дац дий хьона. Саго шийца каш дӀачухьоргдар дин да, хоза гӀулакх да. ТӀаккха пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, элчан амар кхоачашдеш дий вай? Элчан амар кхоачашдеш дий вай? ВаллахӀи, лерг хьадулий вай элчано яхачунга дий хьона? إذا خطب إليكم من ترضون دينه وخلقه. Шуга зоахалол леладе саг тӀавеча, цун дина а шо раьза долаш, цун оамал а, сесаг дӀайигачул тӀехьагӀа хоза вахар, бусалба дино яхача тайпара, ший семьян доал деш, ший сесага доал деш вахаргволаш, оамалца волаш, дин долаш волаш вола саг, шо раьза долаш вола саг, шоаш зоахалол леладе хьажа тӀавеча, фу де? فزوجوه, дӀаяхийта цунга саг, йоах пайхамаро. Цунга саг дӀаяхийта, ма хьежа, рузкъан бӀара ма хьежа, хозала бӀара ма хьежа, дин долаш волча сага цунга саг дӀаяхийта, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. إلا تفعلوا, оаш цунга саг дӀа ца яхийте, تكن في الأرض فتنة وفساد عريض. Лаьттан тӀа бохам боаржабергба оаш, фитнат доаржадергда оаш. ХӀана аьлча, хӀара вар вӀаьхийча сагага саг яхийта гӀерташ хилча, дика болаш бола кагий нах зоахалол леладе хьажа хьатӀабаьхкачул тӀехьагӀа вай саг царга дӀалуш ца хилча, саг йоалаяь боацаш уж кагий нах бус, маьре дӀаяха мар воацаш уж кхалнах бус. ТӀаккха хьона шарӀо, Дала, пайхамаро яхар вай саг дӀайохийтача метте, хьайоалаеча метте, вай уж шарӀий хьанал долаш дола наькъаш дӀакъайлача, нах хьарам наькъа тӀа бувл, тӀаккха хьона хьанал мел болаш бола никъ йоацаш йолаш йола причинаш хьадагайохаш, хьанал наькъаш дӀакъайлача, нах хьарам наькъа тӀа бувл. Цудухьа шо раьза долаш, дин долаш, гӀулакх долаш вола саг шоашта хьатӀавеча, цунга саг дӀаяхийта аьннад пайхамаро. Оаш из ца йохийте, лаьтта зулам доаржадергда оаш. Цу мо ча нахага саг дӀа ца теле, рузкъа бӀарахьежаш хьона, бӀаьхача нахага мара саг дӀалургьяц оаха яхаш нах багӀе, наха юкъе гаргало луш хургьяц, маӀа вар къавенна леларгва, кхал яр къаенна яхилга. Маьре ца йодаш. ТӀаккха хьона баьгӀе, баьгӀе хьона зина наькъаш дӀадолалу, кӀалгӀолтӀагӀолла вӀашагӀбетталу. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, из мо хьона ший маьре дӀайодаш хилча кхалсаго, ший маьре дӀайохийташ хилча ший йоӀ, дас ший йоӀ, ший йоӀа из дӀавар хоржаргва-кх аз, сай йоӀа мар а, сайна хьавеча гаргара саг, ди долаш ва из, са долаш ва из, камаьрша ва из, аьнна, хоза оамала бӀарахьежа цо саг дӀайохийте, цунна цо хьаотта саг хургва, гаргара саг хургва, берашта да хургва, хьа йоӀа доал де къонах хургва. Маьре дӀаяхачул тӀехьагӀа ноаной бах, хьа современный ноаной. Хьалха вай хӀанз боккха болаш бола къаьна иштта дагадоагӀа вайна. Цар мел халонаш текхай цу маьрелгахь. Букъанца чулатташ болаш бола лай санна чулаьттаб уж дий хьона. Кхаж леладаьд цар дий хьона, ков леладаьд, карт леладаьд, доахан леладаьд, кхы хӀамаш лелаяьй. Боккхий болаш бола исташ дий хьона. Тахан дӀаяхачул тӀехьагӀа кхалсаг раьза яц, хи чу долаш дола ведар хьалъайе. Мар тӀачайха хьона хьачайхаш, е мар раьза воацаш бӀарахьежачул тӀехьагӀа хьона кхалсага хьаькъал дац, кхалсаг цӀа яха кийча хул, шийна чуяха никъ хилча. Хьайола яхаш нана ягӀий? Чуйола, дий хьона, дӀабаха, уж моргаш кора ца боагӀаш, юсарг яц хьо яхаш, нана ягӀий? Кхалсаг-м цӀа йоагӀа хьона. Цу мо чу ноанош толхабаьб кхалнаха яхар, дий хьона. ЦӀа еначул тӀехьагӀа тӀаккха бутт, ши бутт баьнначул тӀехьагӀа юха дехке яле, юха яха гӀерташ кхалсаг хул, дий хьона. ТӀаккха аз цкъа мара йита яцар из, шозза мара йита яцар аз, кхозза йитаяр аз, цхьан мажлисе аьннадар аз, доастам ваьнна, ер хул наӀарга ухаш, дий хьона, иштта, дий хьона, сийна цӀи хьалъяьккхай, дий хьона, укх мехка долаш долча хӀамах, дий хьона. КӀеззига оаш ког дӀабаккхалехь, Дала фу йоах хьажа, пайхамаро фу йоах хьажа, йохка-дохке, эца-дохке, саг маьре дӀаяла-дохке, саг йоалае-дохке, Дала, пайхамаро хьийха никъ малагӀа ба аьле хьажа. ТӀаккха ког дӀакхетаргбац шун. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لأربع. Кхалсаг диъ бахьан долаш йоалаю. Кхалсаг хьакхувлара бахьанаш диъ да. لمالها, йӀаьхий саг я аьнна йоалаю цхьаволчо. ЙӀаьхий саг я аьнна, со лелавергва ма вий цо аьнна. ЙӀаьхий саг я, со лелавергва аьле йоалаю. ХӀаьта шарӀо сесаг дезал кхаб аьнна, декхар ваь оттаваьр-м хьавар, но из хьаерий, из самостоятельный йолаш, ше ахча хьадеш йолаш, хьо цо кхоабаш хиларий, баге юхаоза езаш хул хьо. Ва сесаг аьнна, тӀачайха дош ала йиш хилац хьа, дий хьона. ТӀаккха хьона юха галдоал из, дий хьона. Мар хила везачох сесаг хул, сесаг хила везачох мар хул, дий хьона. Хьай баге къайле цига ваха, са а детташ, ахча бӀарахьежаш. Кхалсаг самостоятельный эттачул тӀехьагӀа из маьр сий дац цу кхалсаго. Цо маьр сий дергдац, самостоятельный йолаш кхалсаг эттача. Мар из дӀаденначох кхоачам беш хила еза кхалсаг, дий хьона. ХӀана аьлча мар ва из сесаг лелае езар. Кхалсаг йоалаю диъ бахьан долаш. ЙӀаьхий хилар бахьан долаш, ولحسبها, из яьнна моттиг цун дай гӀерт. Ламаза ког Ӏооттабеш вар, аттахьият дешаш ха ве гӀерт, керта хӀама йоацар ве гӀерт, хачи гӀо хьалкорчадаьчул тӀехьагӀа хьакхингал лакхагӀа ве гӀерт, уж мел долаш дола хӀамаш Элчан сахьихь долаш дола хьадисашца подтверждени йолаш. Уж боабе гӀерт, дий хьона. Саг дӀаволлача хана къулбехьа болаш болча пенагахьа латта дӀачудаьккхар ве гӀерт. Из ба-кх вай мел болаш бола тӀом, дӀахийца лелаш молодёжь я. ДӀахийца лелаш молодёжь я. Лирика тӀехьа лел, салоны красоты тӀехьа баьнна кхалнах лел, цхьанне хӀаманца цхьан бала болаш саг вац, арабаьннараш эгӀабаьннараш санна машенаш хехкий лел. ВаллахӀи, правил яц, хӀама дац, дӀатӀаэтташ нах боабу, теха Ӏовиллачул тӀехьагӀа мел воагӀар, масса воагӀар аьнна, наказать даь моттиг яц. Ӏаьдалгахьара хьона наказани ца хилча, шарӀо хьона наказани еш хьона, шарӀа власть йолаш ца хилча, наьха бехках хьо эхь хеташ воацаш, кхераш воацаш хилча, Даьлах хьо кхераш ца хилча, дий хьона, массадолча хӀаман наӀараш йийла я-кх хьона. Да, автостанцера хьалболабеле, бутт къовлабенначул тӀехьагӀа хьалла больница йолча оагӀорахьа ши машен дӀаоттае, хьалха йоалларга хьалха хетта, дий хьона, хила дӀатӀаэтташ нах а боабу. Мичад вай эздел? ЧӀоагӀа-м дувц вай из, дий хьона. Багах арагулаш доадий, бата бехье мара эздела хӀама йиса яц. ДӀадувца хала да, дӀадувца хала да, валлахӀи, биллахӀи, кӀезига-м да. Аз иштта дувцар аьнна дац шоана, дий хьона, валлахӀи, биллахӀи, дукха дика нах дукха ба вай мехка. Дукха нах, дукха дика нах ба, эздела дизза шоай дегӀамаш долаш. Бакъда, уж кхы дукха хилар дезар вайна, цудухьа дувц вай из дӀа. Воспитани йоацаш йола молодёжь кхувш латт вай, дий хьона. Тийша болх ма бе. Амар-нахьи деш хила, арадаьлча, чудаьлча, дий хьона. Кегий нах, шуга ях аз, хьатӀавена воккхача саго, шуга баккха хьакъ долаш шох бехк баьккхачул тӀехьагӀа, толларгва со, нислургва со аьле, баге ца етташ дӀагӀо. Воккхачун сий де. أقول قولي هذا ثم أستغفر الله لي ولكم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.